A ti, gdje si sada? Stihove napisala i govori Slađa Kjurik. Opet me jesen crveno-zlatnim bojama ljubi, a čežnja u meni tebe traži, da ti ko nekada, kao žuti list, nježno padnem na grudi. A ti, gdje si sada? Tko ti usne ljubi? Da li ti srce ko nekada zbog mene poludi? A ja još sam uvijek ona stara, kad god mi se zlatna jesen kroz prozor prikrade, probude se tad u meni sva sjećanja i uvele nade. Pa poželim dok koračaš tamo negdje gdje mi život tvoju ljubav krade, da sa lišćem uvelim pred stope ti padnem.